I think that's one of the signs standing somewhere. We don't have a card cover. Maybe even 500. Traffic what? No. You recognize that one? I wanna go. Where's the remote now? What do you want? Where's the remote? Yeah. ʻAi ko Lupe mo Kaufaki te mai ka. ʻE, ko Lupe mo Kaufaki, ʻe. Yeah. Just put the umbrella on quickly. ʻOku ke fakamatala nounou pē ki he anga ko eni ʻo e meʻa fakaʻeiki. Ko eni ʻoku ʻi he vaka pē, kuo ʻosi e ano fakahiku. Ka ko e toe pē ke fakahaʻele mai ʻo ʻave ki he talitaliʻanga. Ke toki fakahaʻele, toki maʻu leva e ngofua mei ai, ke fakahaʻele mai ʻo ʻomai ʻo ʻave. Kae kehe, ko e anga pē eni e fakamatala ʻoku ʻoatu ko ē ʻe au. Ko e lahi ʻeku fineʻeiki ʻaku, fineʻeiki ʻa Lau ʻaku. Ka ko e ʻoku mau kei talitali pē ki ai, ko e hā e tuʻutuʻuni, ʻoku ʻi ai e kau tama ʻoku tuʻutuʻuni ki he potu ni. Ko e kau maʻu heni. Ka ʻosi mahino pē meʻa, fekauʻaki pea mo e meʻa fakaʻeiki ni. Ka ko e anga pē fakamatala atu ki heʻemau tafaʻaki ʻamautolu ʻi he faʻē. Ko e tali pē ki he tuʻutuʻuni ʻoku ʻomi mei he kau maʻu, mo e kau maʻu fatongia ʻoku nau fai tuʻutuʻuni ki he meʻa fakaʻeiki ni. Mahalo ko ia pē meʻa te u lave ki ai. Ka mau kei tatali pē ki ha ongoongo, pe ko ha tuʻutuʻuni ʻoku ʻomi, pea mau toki ngāue leva ki hono hoko atu ke fakahaʻele ki he ʻapi ko Vaiola. Mālō. ʻAositelēlia pea pehē foki ʻa Nuʻusila. He ngaahi fakafeʻao mo e ngaahi ʻofa kotoa pē kuo mou fai. Naʻa lauaki mau, mau fakamālō atu. Mau ʻofa lahi atu ki he fāmili kotoa pē. Kupuʻi fāmili kotoa pē mo e fānau kotoa pē ʻi muli. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē. Ko mautolu eni mau talitali ʻa Lauaki. Ko e pē mālō. Ko e taha foki eni e ngaahi ʻofefine eni ʻo e tuofefine ʻo e mali ko Lauaki. Malava ke mou mamata mai ki ai, ke manatu ki ai, ke fakataha. Neongo ko e faʻētangata eni kau ke ko e Somebody asked about Tonga Vision. I finished having a problem. ʻE, ʻami malaʻe. Here. The side from the funeral home, from the pillar. Fakamālō e faingamālie ko eni ʻoku maʻu ke fakahoko atu e fatongia ko eni. Ko e mautolu mo e kāinga Maliepō, mau talitali pē heni. Pehē ʻoku tūʻuta mai ʻa e meʻafakaʻeiki, ʻoku mau kei talitali pē. Ke ka masi mateuteu pē. Mo e meʻa pē faingataʻa ko e tō fonua, ʻa e Kōviti, ko hono ngaahi tuʻutuʻuni, ka ʻoku mau ʻi heni pē ke fai e ngaahi fatongia. Ko e mamata mai pē ʻoku ʻalotāmaki e meʻa kotoa. Ka kuo pau pē ke fai, neongo e meʻa ʻalotāmaki, pau pē ke fai e ngaahi fatongia kotoa pē. ʻOfa atu kiate kimoutolu ʻi he tuʻapuleʻanga. Mālō hoʻomou kei tuʻu mai ʻetau ngaahi fatongia mei heni. Mautolu eni mau sai pē. Ka ʻi ai ha mau fiefia kotoa pē mei he aʻu mai e meʻafakaʻeiki. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku kae ʻatā moʻoku ke fai atu ha kiʻi manatu melie ki he tokotaha ko eni ʻoku mau fakatahataha mai ai ki he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu. ʻOku ou tomuʻa tuku ha fakamālō mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e ʻuhinga ko ʻene fakahao mai kitautolu, tau toe aʻusia mai ʻa e ʻaho ko eni ʻoku mau ʻi heni ai ke talitali ʻa e sino kelekele, ka ko e sevāniti ʻa e ʻEiki, ʻa Sione Kavakilo ʻAmanu, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Lauaki pe ko Māliepō. Ka ʻoku ou kole pē ke u fakahoko atu au, ko hoku hingoa ko Lusi Julifua Lauaki Safi. Ko ʻeku ʻi heni ko e ʻuhiki lahi taha au ʻo e tuofefine fika ua ʻo Māliepō, ʻa Filoi Manumaʻa he Lalauaki. Pea ʻoku mau ongoʻi lahi ʻaupito ʻa e tau fakatō ʻi homau loto fale. ʻO mau fakatahataha mai ki heni. ʻOku ʻoatu e ʻofa lahi ki he fāmili kotoa pē ʻi he ope ki ʻAmelika, ki he tuofefine lahi ʻo Lauaki, kia ʻAmelia Salamasina, kae pehē foki hono ʻofefine lahi ko Suliana. Kae fakangalo foki ki ʻAositelēlia kia Mele Tuifuaʻinga, kae ʻumaʻā Mele Afuhia, kae pehē foki kia ʻAmelia, pehē foki ki Nuʻusila kae Tonga. Kae fakangalo foki hoku tuongaʻane ki ʻAmelika, Tuivavaʻu. ʻOatu e ʻofa lahi kia koe. ʻOku ongo ki homau loto ʻa e mapuni ʻa e pōla ʻi he tō ko eni e mamahi ʻoku fakaʻauha ʻe he Kōviti. ʻIkai ke lava ke siʻi folau mai e toenga fāmili ka ko mautolu eni Tonga ni. Te mau fai pē homau lelei taha ke fakahekeheka ʻa e sino ʻa e tamai ko eni. Naʻa mau lau pē foki ko ʻemau tamai ʻi he anga ʻemau tupu hake ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi ki he fāmili kotoa pē ki he ope ʻi ʻAmelika, ʻe pehē foki ʻAositelēlia, Nuʻusila, pehē ki Hauaiʻi mo Haʻamoa. Mau tole eni, mau talitali pē ke ʻatā mai e sino ʻo e pekia kae lava ke mau hoko atu ʻemau fononga ki ʻapi ko Vaiola. Pea toki fakahoko hono meʻa fakaʻeiki ʻi he ʻaho Falaite. Mau ʻofa lahi atu, fakamālō atu ki he Tonga Visions he ʻomi e kiʻi faingamālie ko eni. ʻOfa atu, fāmili, mālō. Mālō ʻaupito. Ke ke foki ai. Kole pē ke u fakatulou atu. Tala fakatapu kakato e Pangai. Houa fakakoloa tau ʻi ai he ʻaho ko eni. Neongo e kofe ʻuʻuli ʻa e matangi. Talu e lā, fāmili, kāinga, funga faite. ʻOku mani ʻutau he ʻaho ko eni. Ka ko e tau he ʻaho ko eni ko e ʻofa pē ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi lahi ke talitali ʻa e folau ʻa Māliepō he houa fakakoloa ni. Siʻi homau ui ke mau lea ʻa e tangata naʻe tōnunga ʻa e tauhi ʻa e kāinga Talameʻafoʻou. Pea neongo e fakangatangata mo e tuʻutuʻuni ki he Kōmiti 19, ka ʻoku lauta pē kāinga Talameʻafoʻou ʻi malaʻe vakapuna he ʻaho ko eni, ʻōfisa kolo, pehē ki he faifekau ʻa Māliepō, maʻu tuʻa vala hulu mo e kau nima tapu he ʻaho ko eni, ke fakamahino ʻemau fakaʻapaʻapa ki he tō tau kuo fai he taki ʻo e kau nima tapu he ʻaho ko eni. ʻIkai malava he ngutuʻa ni ke u talanoa ʻa e manatu ki he ʻaho naʻe ui ai homau ngaahi fatongia ke mau tuʻu ʻo tauhi homau fatongia ʻi he fonua Tupou mo houʻeiki. ʻAho ni, ʻikai ke kei mapukepuke homau loto ʻa e fonu ʻi he ʻofa ki he tamai ko eni. Pea neongo ko e mole lahi ki funga faite pea mo e houa Niutao he ʻaho ko eni, fonu pē homau loto he fakafetaʻi. ʻOfa tauhi ʻa e ʻOtua Mafimafi ke fakakoloa ʻaki e hala fononga, pea lava ke tūʻuta mātuʻa e fononga he ʻaho ko eni, ʻi lava mai ai ʻa e tama ko Māliepō ki Tonga ʻEiki he ʻaho ko eni. ʻOku ongo pea ʻoku vivili he taumaiā kuo hangē ko e faʻa tala ʻa e taka he fonua, pehē ange mai ko ha siu ʻi tuʻa Tonga, pe ko haʻaku tali folau ke u fekita fiefia, ka ko e ʻaho ni ʻoku ou fakamoʻoni atu, ʻikai lava ke te lea ʻo tala ʻete manatu melie ki he tamai ni, ʻa e tokotaha naʻe fakatuketuke ʻaki ʻemau nofo he funga faite. Pea neongo ʻene mole, ka mau kei fakafetaʻi pē. Hangē pē ko e tala ʻoku taka, ʻave pē taha, kae toe pē taha. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻa e ʻaho ko eni, ʻi he kuo ongoʻi ʻa e mole atu Māliepō, ʻaho lauaki, heʻikai te ke ngalo. Tō fatongia naʻa ke akoʻi ki ai siʻi tuʻunga mātuʻa. Toʻo e fatongia ʻaki e lelei taha, ʻa e lelei taha te te ala lava. ʻIkai malava ʻa e tō fatongia ni ke tauhi, ke matauhi ʻa e fatongia naʻa ke ʻomi ke mau puke. he hala fononga ʻoku fai ai ʻa e fononga. ʻOku pehē foki ʻa e manatu melie ki he siʻi ngaahi ʻapi tupuʻa ʻo e Funga Faite. ʻAho ni, ʻoku ongo ʻa e mole ʻa e koloa ni. He ko e mole lahi ki heʻetau nofo mo e pilikimi ʻoku tau fai. ʻOua ke ʻikai te ngalo. Fika nima tapu ʻe tauhi homau fatongia ʻaki ʻa e lelei taha ki he hau ʻo e fonua. Pehē ki he Tāufaʻāhau mo e toenga, huki tonu ai ʻa e faingataʻa ki he ngaahi fāmili mo e kāinga. ʻOku ʻi heni pē ke talitali lelei koe he houa fakakoloa ni. Manatu melie ki he ngaahi taimi naʻa ke fai ai homau akonaki, fai homau taki. Ko e ʻuhinga ko e fatongia mamafa kuo fakaʻinasi ʻaki kimautolu he nofo ʻa e Tonga. ʻOfa lahi atu, fakamolemole atu. ʻI ai ha tō fatongia ʻoku ʻikai taau, ngataʻanga ia ʻa e lelei taha ʻoku ala lava ʻe ʻofa he houa fakakoloa ʻoku tau ʻi ai. Pehē ange ʻa e talanoa mo e manatu ki he siʻi nofo ʻa e kāinga ni ke talitali ʻa e folau mai ʻa Maliepō mei Aotearoa he ʻaho ko eni. Leva e fakahoha, tuʻa ʻofa atu. After the territory. Yeah. That's all. ʻIo, talamai heka, heka.